Halo guys, assalamualaikum. Nah ini jeruk nipis mau aku buat untuk obat batuk ya guys. Banyak orang bilang katanya obat batuk itu jeruk nipis. Nah di sini aku udah mau peras jeruknya. Dan langsung aja aku kasih air panas gitu ya guys. Dan langsung aja kita aduk-aduk biar dia rata. Dan oke guys, bismillah, kita coba dulu gimana rasanya. Dan guys, rasanya itu asem banget tahu. Ya gimana lah, namanya juga obat.